tagpang iti tangatan. Inapalabas na damag da Miguel Kentoro tinapasamak nga uram iti away. Iti matmansyon, kabayatan ti pandangan ni Rosalia. Nakita na ni Bilya nakatakder iti sango ti daan a bodega iti likodan a mismo ti mansyon. Dagos asim marunuken kuana ni Inso tapno agaramat da iti maiparit a droga. Naglabas ti oras. Nadlaw ni Don Augusto, inaidumduma tignay ni Inso kabayatan ti panagtrabaho na iti harden. Iti sa bali a bangir, nagsabat da Colonel Maravilla ken General Marasigan iti aglawlaw ti headquarter. Imbaga ti General nga isulayan ti makamuka dagiti ma-turn over kadakwada nga igam. Ngam, saan ang nagtungpal ti Colonel iti kayat ang mapasamak ti General? Nagsaritang Rod na Miguel ken Colonel Maravilla maipanggap iti dayta banag. Iti met sentro ti ili naawaten ni Don Augusto ti plano wenno ti perspective view ti maaramid a resort manipod iti arkitekto. Binili ni Rod ni Don Augusto ni Billy. Ito gagayem denggan nyo tituloy tinubela tayo ana pauluan. Tagpang iti talatang. Sa dino pa iti papanantayo ita, Don Augusto. Iti baro na hideout, Billy. Kaya't ni siya ti ma-relax. Sige, Don Augusto. Lumugan tayo iti kotse. Don Augusto. General Marasigan. Di kagtigay idakas, General. Relax, Billy. Ibaba ni Sika, ti paltog ni Sika. Ngayon, Don Augusto. Kabusor itan ni General. Saan ang makiriri ti kagarag, Don Augusto? Nakita kayo dito yung parking area. Iso nga'y masidega. Billy, ibaba ni Sika, ti paltog ni Sika. Wan, Don Augusto. Isumat lagayam na nabara ti puloy ti hangin tao masidegayam ti demonyo. Aniya? Di ka unay masideg tamakasingit ti bara ti bagini Sika. Don Augusto, dagiti kararwa ti binaunyo kini Don Braulio abuyot yo ti maururam itan ijay impyerno. Kasta ka di. Kunay, no karaman kameten karakwata. Asino nga? Oston! Di ka nagsaupay, General. Agpatinggalangan ni Sika, itinagtakderan ni Sika. Tama nga, no iti mismo ang nagtakderan ni Sika. Di pakaidasayan ni Sika. Nagturadan nga'y masidag ita ni General Marasigan kanid Don Augusto. Ano nga ron, ti napasabak, Billy. Awanti na pasamak nga enkwentro. Natanang lang tigunay dagiti dua. Pinangtaan naman titunggal maysa. Oo na yan. Atiw da pa dagiti agapang abing. Di mo amo ti sasawam igan. Nagsigurado lang ni Don Augusto. Ang mga noad da kakadwa ni General Marasigan. Di sika kumanti ng partog iti ulo da dyan, General Billy. Igan? No'y naramid ko rita. Delikado ti biyag ni Don Augusto. Tay kunak nga rudan kan ka. Ang mga noad na kakadwa ni General Marasigan. Aguray ka man? Igan? Apay, Billy. Apay, nagdarog ka ngayon. Kas kamutlak ni Jaime. Madlaw alok-lokwen na ka. Ulit-ulitam ti saludsod mo. Ulit-ulitak matisungbat ko. Just ka. Anya? Pudno ka di dayta nga ibagbagang, Toro? Ma'am, talaga ang nakakita ital alya.
Anya klase ti Alalya? Tao amay sa timatana. Unay kamot na lang. Al-alyatis istorya. Yung kastawanay mo ti katawam. Imbes ko mamaputang ka. Nang runakat ni, Rabi. Ala, ituloy mo ti agistorya. Yak kayatin, ma'am. Damat nga katawa ka. O sige, sana kun nga katawa. Promise. Katawa ka matlag to, ma'am. Sorry, Jack malapdan ti agkatawa. Okay. Sige, ma'am. Ituloy ko nga rod tag istorya. Saan lang amay sa timata na tinakitak ng alyay di ubingak. No di kat uray ti kapray. Ay! Ay sus! Nagawan mo ti kuryente. Toro, apay ngay, nagsipngad. Pulos nga awan ti makitak. Blackout. Ma'am Althea, kumpit ka lang kanyak. Nagguruod lang itinapiksa. Naidapmatan ti silaw. Ay, hindi na pampanawan, Toro. Kumputa ka. Uwan, ma'am. Kasto unay ti panangigam na itimak. Kabutang gayam ni Ma'am Althea tinasipmat. Anya ti aramidan ta? Ma'am, sapay awan tinaysagana a kandila dito'y kundo. Agtudon. Ungarod, ma'am. Tinasayat. Mabati ka pa'y dito'y salas, ha? Sa dino ti papanam. Siyempre, inakalaan ijay silad ti cellphone ko at the flashlight day day. Anya, sumuro taklangan kan ka. Sige, ma'am. Ayos. Imbag lakit din ta na idap ti silaw. Permiti pa ng pat-pat ni Ma'am Althea iti dakulap ko. Nakaholdingans kami. Toro, anya pa'y langarod ti aramidan ta. Inta alaan ang di cellphone mo nga ada flashlight na. Ay, diyak kayat tinasipngat. Sige, ma'am. Agari kaptado, ha. Tap numadanon ta ti silid nga ayan ti cellphone ko. Napiksalat ta ti Todo. Imbag lakit din ta nagsublimot laang adawos ti kuryente. Wan nga rod, ma'am. Ngam ni. Awan pa'y lang ni Miguel. Pasano nga rodan? Dito'y kan kundo ang maturong. Agawid ak iti mansyon. Amangan no sa pulan nak ni Nino. Nga, ma'am. Nagpigsa ti Todo. Amangan no anya pa'y timapasamak kan kay tidalan mo. Sa may sa, rabi yun na yun. Ma'am. Awagam langan ni Don Braulio asaan ka makawid. Ibagam ngadda ka diti kundo unit mo. Total, saan namat nga mo ngadda kami akadwam dito? Gusto ka? Ay, sige. Kasta ngagpayso ti aramidag. Sa maysa, ang mga nung makasabat ak iti alalya iti kalsada. Ha? Anya ang klaseng alalya, ma'am? Alalya akaruprupa ni Toro. Joke. Anya? Basta, parbangon kan asimang padgayam. Wentora, nakaparada ti kutsi ni Althea iti sango ti kondo. Adda ka di ditoy? Gayam, nakaturog pa'y lang ijay silid na. Nagururay kan kay tirabi. Ay, nakababayin pa'y kidikan kwanan. Apay, sa dino ngamin tinapanam. Iti balay da Conrad. Adala nagsaritaan mi. Sige, inka nga rod maturugan. Amok anapuyatan ka, gayam. Sige gayam, kaya't kumatente agina na. Pasensya ka no dinak na oray di Rabi, Althea. Awan anyaman na, Miguel. Napigsa ngamin ti Todo. Iso asanak ang nakaawid adagos. Saan ngamin anatalgad ti motorsiklo? No idalyasat ko'y tinapigsa Todo. Gayam, Ma'am Althea. Nasaya tagda kayo dito eh. Kapag iso, nakaluto akong iti armusar kan pangaldawan. Anya? Armusar kan pangaldawan kunak. Tanagladaw kayo mat anagring.
Alas 12 iti tengat aldaw. Pangaldawon. Sika talaga, Toro. Oh, day isang mo kayang. Kaslaad da sa bali akay papanan na. Anya sa bali kay papanan na. Uy, nagpapakyut kay Ma'am Althea. Ang muklat pa day ni style. Anya? Ala, idasar mo nga ro den ti armosar, ken pangaldawan. Tamangan tayon. Kartingam, Toro. Yes, boss! Hello, Nana Rosalia. Hi, Ma'am Althea. Ay na, nagragsak kamot asimang pag. Mayati aldaw ko, Nana. Ay, mabalin ang maamuan. No anya ti makagapaw, no apay anaragsak ti amo kita. A secret? Injak ibagbaga? Ay na, ma'am, uray di mo ibaga kanyak, amuklatan. Anya? May panggap kan ayat, ma'am. Ni ka di Miguel ti makagapaw. Husto ka, Nana. Nagpaw ti pa nagsarita mitay. Naglagan ti riknak anak isarasarita kan ko, ana. Kastamatan ka ni Toro agayam na. Nagado ti istoryan Toro. Agduduma, adda ka nga alalya. Anya? O nana, ay, kompor milatan ti rumrumwar itingiwat dayjay a tao. Ay, uwan gaya, ma'am. Sakbay nga inawagam ni Ninong Mau. Inururay na ka iti sango ti mansyon. Anya? Madlaw iti lang na ang makapungpungtaw. Saan na bala, Nana? Nakasaritak mata ni Ninong ko. Awanan, ti parikot. Dile, marugyanan ti resort, may patakdar. Well, Igan. Itatida mo pa nagrugi dagiti trabahador. Dile, kaya ti agtalina niya agbantay dito'y away. Anday ta ka manan. Sumidir manan ti kinasadot mo akas ka ni Jaime. Ito mo, anya nga iti aramidod ta dito'y. Mulagatan ta, nagmalmalab dagiti trabahador. Agtalinaed ta payla dito iti sumagmamano nga oras. Kalpasan day ta agsublitan iti mansyon. Ekwa, sigarilyo man nga rod tita, Bile. Awan. Marihuana ti adda. May bayat man rin na. Irar mo ti marijuana ta usari kon Bile. Ekot nga ba? Diyos ko. Sige, mabit lang. Di ka agapura. Kumusta ti panagsawar mo, Conrad? Awan pa tinakala po may impormasyon. May panggap ka dagiti illegal at droga, sir. Nga mada sa bali ang nakalap ko. Anya dayta? May panggap iti human trafficking. Anya? Sigun ka dagiti reliable source. Illegal ti pa nagtrabaho dagiti babay iti may sa club iti daytoy nga ili. Kasta ka di. Uwan, sir. Kunapay ti may saan nakasarita ka man nala. Napilitan dala ang agtrabaho. No saan nga agtrabaho dagiti babae wano dagiti man nala. Patayin idatibos da. Asino ti dakdaka matam abos da? Confidential, sir. Saan nga imbaga kanyak ti babae? Conrad, karaman iti panggap ko nga aramidan. Ti makatulong ka dagiti mailupit-lupit. Ken dagiti awan baal na. Isungag sagana kanyak dagiti managdakdakas. Aside gakon iti balay da Marcelina. Ay, mabisiin akon. Iti lahangan balay na ti pagarmo sarak. Dua nga oras ti biyahe malipod iti balay ti kasinsin ko. Duan adaras ti isa sa rungkar ko iti balay ni Marcelina. Kartinghak ti magna. Nasaya ata si marungkar ka manan dito'y balay, Amalia. Wan, Marcelina.
Awan mo't ngamin ti aramidak iti balay ti kasinsin ko. Sa bagay, no siyak matisika, talaga nga agdakiwasak. Gamjak maaramid, tanagado ti aramidak diti balay. Ay, wen gaya Marcelina. Apay, Jay naudi ay umay ko dito'y balay mo. Nakita ka din ni Altea jay bagko itirabaw ti sofa. di ka madanagan, taimbagakan kwa na asyak ti akin ko kwa iti dayjay apag. Namati nga taken ka ni Altea. Panagkunakat na matimat. Jak ngamin kayat amaamuan na ti umay ko dito'y. Amalia, di makunakmat kat kastoy. Anya dayta? Di kan aglambang pay. Kinapudno na. Nagkita kami matan kan ni Rosalia diti balay. Anya? Ti palimad kat agtalinaad apalimad, Amalia. Datayo lang ti makaam mo, iti panagsikop mo iti. Marcelina. Mapagtalkan ni Rosalia. Nakakaam nga aging gaita tingiwat na. Nga oray mangmanggedlat tayo jay mansyon ni Don Braulio. Marcelina. Amalia, adda ko madamagakan ka. Anya dayta? Kumustan jay putot ni Don Braulio? Kumustan, Amalia? Anya ti sumbat ni Amalia iti saludsod ni Marcelina. Gagayem, di uliwan na dinggan ti tuloy tinubel tayo anapauluan. Tepang, iti talatan! Tepang, iti tangatan. Tinapalabas, kabayatan ti kadda da Don Augusto kan Bili iti sentro ti Ili. Immasidag kadakwada ni General Marasigan. Pinaturuan na dagos ni Bili ti General iti paltog, ngam inatipa dagos na ito'y ni Don Augusto. Iti Metcondo, kabayatan ngor urayin da Altea kan Toro ni Miguel. Nagistorya ni Toro iti makapabuten wenno alalya. Kalpasan tinapig sa aguruod, naidep ti kuryente. Nagbuteng ni Altea kat kastaunay ti panangigam na iti iman ni Toro. Maragragsakan met ni Toro gapo iti inaramid ni Altea. Kabigatan na, nagsarita da Miguel kan Altea, kat kastaunay aragragsak ti balasang anagawit iti mansyon, kalpasan tinapaot a panagsarita da iti baro. Iti balay ni Marcelina, simbangpat ni Amalia kat nagsaritaan dati maipanggap iti palimad. Itagagayem, dengganyo tituloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang, iti talatan! Di palimad, kat agtalinaad apalimad, Amalia. Datayo lang ti makaam mo, iti panagsikob mo iti. Marcelina. Mapagtalkan ni Rosalia. Nakakaam nga aging gaita tingiwat na. Nga oray, mangmanggedlat ta iti mansyon di Don Braulio. Marcelina. Adda ko madamagakan ka, Amalia. Anya dayta? Kumusta jay putot ni Don Braulio? Marcelina. Numabalin. Jak kaya tapagsaritaan ta dayta. Maawatag. Pasensya kan. Ala, di mon panunutan dayta. Ang kailiw ko matan ti anak ko. Nabayag adikam nagkita. Pimanawak ajak man lang nagpakadakan ko na. Amok nga aging gaita kat sapsapulan nak. Agsagana ka, Conrad. Adda pagnatain ton rabi. Sa dino, sir? Iti nagpaliiwam a nightclub, idi na minsan arabi. Sige, sir.
Nakasagana ka kanayon, para kan ka. Wan kayang. Awatam da ito'y. Apay dito akorta, sir. Aramatam iti panagkatang-katang mo. Wano iti panagpalpaliw mo. Sobra da ito, sir. Awatam kit din. Maramat mo da ita akwarta. Agyaman na karot, sir. Agyaman na. Oh, gayam, nakapulis ka mo. Sa dino nga iti papanam. Kaduak ni Conrad. In kami agpaliw. Yung gayam, rabi una yun. Rabi iman wenwal daw. Awan pilyan ti panagpaliw, Toro. Itamat arabi iti kasayatan a panagpaliw mi iti nightclub. Ha? Nightclub gayam? Ijay ayan ti pagsasalaan ti lamo-lamo a babae? Wen gayem. Napatag ti gagaraan mi ijay. Gayam, kasla kayat ko ti sumurot kada kayo kini Brother Conrad. Di ka madanagan. Si kanto mo ti isurot ko iti dayja lugar. Promise, gayam? Wen. Si kanto mo ti isurot ko ama panagpaliw iti dayja lugar. Toro. Sir, apag iso a happy hour ti sa sangput tayo di nightclub. Adoy ta ti tao. Wen Conrad. Asidagtan iti nightclub apagpaliiwan ta. Sir, agasan. Nagadoy tan tinay patakder a nightclub iti daytoy nga ili. Wen nga rod. Kaawatan nga damang pagpaburlat ta kadag iti negosyante. Amang ipatakder iti kakastaan negosyo. Ti pagkwartaan latta ti pampanunutan dagiti daddo mga opisyal iti daytoy nga ili. So asumsubret latta ti illegal nga aramid iti daytoy a lugar. Gusto ka, Conrad. Nakadanon tan. Mangkitak iti napintas a pangiparkingak iti motorsiklo. Conrad, inutan tala nga inuman ti inorder ta nga arak. Uwan, sir. Sana parikot na ita. Namnamahak nga do ti tao ita. Ta happy hour. Nga mabilbilang pala dagiti agi imam. Nalabit na aging gayti maramdaman. Sumangputin dagiti nagado a tao, sir. Nalabit, Conrad. Sir, kumita ka iti makanawan wala misahan. Apay, Conrad. Jay babaya nakasaritak idi na minsan arabi. Jay nadakamat kun kan ka. Sa dino dita, Conrad. Day jayo. Jay maris na labaga ti bado na. Kan nakaigam iti abaga ti customer na lalaki. Jay ka di atidog tibok na. Wansa. Iso. Ubing pa'y tilangan, Conrad. Napintas a babae. Ha? Sir, timakdaran ti babae. Agturungan iti intablado. Lalapit na sa tagsala. Nagbaliw dito ka. Isuwag pa sa tagsala, sir. Bastag paliw ka langit aglawlaw mo, Conrad. Di mo una into na rin ti mapaspasamak ita dita intablado. Pukawan na day ti imatang mo ngagpaliw. Sorry, sir. Ma'am Althea. Oh, apay na Rosalia. Anda ka di ibagam? Wan, ma'am. Anya dayta? Ibagam laang. Si dada anak mo't adungagkan ka. Kwa, ma'am. May panggap iti na imatangak idi na minsan akalman. Nga anya? Ti panagaramat dabili ken insaw iti maiparit a droga. Pakasak naklaunay tinangag ko, ma'am. Nalabit nga ado tinakadulin a droga dito'y mansyon. Anya? Sa bali man aminan tinapaliiw ko kiniinsaw. Anya tinapaliw mo kan kuana, nana? Nabarta ko na kiniinsaw itay sardam. Ngam, saan mo't gayam? Anya? Naglabaga dagiti mata na, ma'am. Kun saan mo't agagangay ti panangan na nakarawraw. Anya? Napno iti inna po yi plato na itay.
Nagsidalaang iti may sa aprito nga itlog. Idi maibos na diyan na po na. Naggaumanan iti kanon na. Ay na, kaslasan amamapsaw, ma'am. Nalabit ang nabanugla ang nagtrabaho iti haratin, nana. Iso akas di nakitam adyar na. Ay na, ma'am, saan akas jay ti sigud apan nangan na. Amok day ta, tasyak akanayon ti aday ti kusina. Iso amakunak, ang nagaramat ni Insaw iti maiparit a droga. Siyak lang ti mapanmangalay ti koleksyon iti pagsusugalan. Kan kadagiti nightclub ni Don Braulio. Marangrang lang tilapayag ko no kaduwak dayjay nga igan. Kaslaran nipak ti aramalay tingiwat na no agpakaro. Agpadada ka ni Jaime. No agpakaro mat. Awan mo ti manggag nga rimagmag na. Sana mawawatan ti ugali na. Asidagak mat gaya man iti nightclub. Una kunday tapagalaan iti koleksyon. Sir, nagadong ti tao. Stardan sir gayam jay babae nakasaritak idi. Nagado ti customer na. Jay may sa babae nga imasidag ka data itay. Tagalog ti sarita na. Kaawatan asan at taga ditoy. Pudno day ta sir. Sigun iti day ta babae. Tumnay ti kabisayaan ti lugar ang nagkapuan dagiti babae. Minor di edad dagiti dadduma. Madlaw iti langata, Conrad. Wah, nakakaasid amat. Apay sir. Anya ti aramidan ti buyot ni Don Braulio ditoy. Agturungan iti opisina ti manager. Paliiwan ta na niya ti aramidan na dito'y nightclub, Conrad. Paliiwan ta. Amalia, sa dino pa'y nga iti papanamita? Iti lugar may. Kaya't kumita na makita ti balay ko. Amalia, Dumagasak pa ija tiyandaan a paglaklakwan ni Turo iti ikan. no kasta agsublikan ijay lugaryo. Kinapuno na. Agdwadwaak nga agawid Marcelina. Kasla damang laplapod kadagiti sakak nga agawid. Iti anya ko maarason. Diyak nga rod maawatan. Likliklikak ni Rosalia. Diyak kaya ta makita naktigayem ta. Ulitak nga ibagakan ka, Amalia. Awan ti parikot ka ni Rosalia. Pulos asaan nga agisawang dayjay iti palimod. Nukas pangarigan. Iso nga awan ti rumpeng apakadanagam. Awan, Amalia. Asidega kon iti pwesto iti ikan. Kumusta na tamatan nito ulo naglako? Nagagatmat dayjay at tumultuulong kanyak. Nakabulan mat asa anak anak parparang. Nagnanaudak ngamin iti balay ti kasinsin ko. Naamuak ka dagiti kakabagyak ti panang sapsapol kanyak ni Miguel nga anak ko. Aday tantip. Awan ba't ni Turo? Sa bali mat ata o ti agbambantay iti pwesto. Tinasayaat. Asit gak ti babae a para lako. Kabagyak matlagayam tinang sublat iti pwesto. Inibatanan ni Turo tinaglako. Nabayag mat ti panagsarita maitay iti kabagyak. Nakuna na nga agawidak. Kan adanas kan amakitak. Apay akit kita andak matlatan dagiti kaarubak amalabsak. Asidega kun ijay balay. Basit lang.
Diyos ko, anya tinapasamak iti balay me. Nauram ti balay ko. Saan? Saan ang mabalin ti kastoy? Sa dino nga ron itan ti Ayanda Miguel Cantoro. Sa dino ti Ayanda. Ni Ma'am Althea ti si Mangput. Agturungan giti kundo. Sa anak ama uma amang ibaga. Nagpintas data ang babae. Yes! Kompleto manuntil daw ko. Nakitak manunti prinsesa iti biyak ko. Adaytan. Hoy, Ma'am Althea! Nainbag nga oras mo. Kastamakin ka, Toro. Nainbag nga oras, mamat. Ni Miguel? Ha? Ay na, ma'am. Itay po'y apimanaw. Ako lang mag-isa dito sa kundo. Kasta ka di? Yes, ma'am. Apay laan ni Miguel ti sa pulam. Kat adamat tentoy numutoy biyang. Madadaan nga agserbi iti maysa a prinsesa. Anya? Si ka talaga, Toro. Rumuwarak ko maitay, ma'am. Nga mapag-isumat asumangpat ka. Total, rumwar ka matlaangan ako, nam. Si Kanti mangkadwa kanya. Ha? Sa dino, ma'am? Iti kadimanan department store? Aggatang kakadimanan iti bestida? Saan? Sige nga ron, ma'am. Ibagam lang no sa dino ti turungan ta. Takaduan ka. Uray sa dino dito'y lubong. Anya? Pagkatawaan nakmanan, Toro. Alam, ma'am, ibagamon. Let's go na! Tara, let's bagets! Nabayag asa anak ang nagparang ija restaurant a negosyo. Tila ang operation manager ti nang italka. Ma'am Althea, siyakla kuman ti pinagbalin mo ang manager iti restaurant mo. Kabaulakmat kat ti mangimaton ka dagiti empleyado. Sigurado ka nga ammom ti mangimaton iti empleyado? Wala, ma'am. Naglaka ti agibaon kan agmandar. Ay, Toro ka talaga. Bakit, ma'am? Anong masama sa sinabi ko? Toro, saan abasta agmandar? Kan agibaon iti empleyado ti aramidam. Dakkal ti responsibilidad mo kadag iti rumpang amaaramin iti restaurant. Kas kumaitian niya, ma'am. Kas kumaiti resources. Wano masapsapol iti restaurant kan kasapulan dagiti empleyado. Kang runaan iti amin, nasaya at ti panakilangan mo kadagiti customer. Kasta ka di? Ti panangimanihar iti may sa negosyo. Naskan abantayan ti sales, wano ti mapastrag. Iti kasta, saan amalugi ti impatakter mo ang negosyo. Tay kunada nga rodan, naskan hands-on ka iti anyaman a klase ti negosyo. Ay, kasta gaya, ma'am. Uwan, Toro. Rombang adakdakal ti income mo, ngam ti outcome. Oh, asidagtan, Toro. Iparking ko langan ti kotse iti sango ti mismo a restaurant. Nagbayag ni Ma'am Althea iti opisina ti operation manager. Nagado ti mangan di ti restaurant ababak na nga. Ma'am! Siyak samot tay ayaban di may sa para luto di ti restaurant. Siyak ngamin katikit kita na. Ma'am! Talaga asyak tay ayaban na. Awan matanti sa bali at tao dito'y abay ko. Ma'am, kunanakit din kanya. Kita na lang arudan alalaki ak. Umasidagak man kunkwana. Amangan lumakan ti iyay ayab na. Sayang ti grasya, nakasparigan.
Nibili tinagsartang iti batog ti restaurant. Wan, nibili. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di liway na denggen, tituloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang, iti talatang. Insurat para iti radyo, ni Sagani Yalong Bolyeser. Iti mo direksyon ken musika. Jonar, Jun Repotaso. May sapay asagot kada kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Tepang, iti talatang.